yangthsacho müwa tangki, arücho ih bipehche, ayarale, iyajangko, ayarale, iyajangko, ayarale, iyajangko. Mütsilira mawa, limih apüm shemüsung ihsa yangthsaba to thechenung, belarüti khajaronung, limih nü lümbi aminü, limih nü lümbi aminü, tsilümbi aminü, tsilümbi aminü, tsilümbi aminü, amin. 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 Zeki. Amin. Arüh lazade, asürü asu Reverend Itsase, Reverend Chotimong rü bekhyah lanü. Kang Tsingrangba nengsekhi tsü choir laze nohlüm atsa kyo athra akhi amüdhe ba tsü mühle ta hütsütade tho lümlong tho shala tsü du choba ade shizi aha apüm longkhang khange hütsüri apüm khu tsinge Abüdongba rü khi tsü ninglang yang shi hi khüdunung thsachonü abükyünü khai yuzi thsako hi ihsa chanyang shomang ko chenge ata instrument mahkhang lüpcho khütoba ya thsaba hiri tenü ade khai khi thsako hiri tune mahkhang hiri khi tsü ihsa müyuchikehko jama bekhyah along minung ke thsanü ado ninglang khüduko ako ade arüh ningbo lile. Hütsüeko ihsa turü nengdang mütozah ta pinang la thali. Today's our scripture portion, which is taken from the book of Saint John chapter 21, beginning from verses 19b through 22. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsüpü Jisu-nü abi te yocho, Ih iro. Arüh mükyü. Peter-nü himüla akhangte aparü mono sü Jisu-nü müicho ko yangtsude Jisu chah ngakehpü, Abüdongba, sünü nü khakhuchü jünung pü tsingdhingba mii ngucho. Khode Peter-nü abi ngucho, abinü Jisu te tsingdhingcho, Abüdongba, hibi hi khüta. Abüdongba, abisü khüta. Abüdongba yu arangcheh bichirü abinü la müwajüng. Hiba yucha, hiba Bible chah jakeko, Tsingrangba yu khüdu ihnü chenge ihsa te changdanyüba tsü, Abüdongba, abisü khüta. Abüdongba, arühsü khüta. Peter-nü Jisu te yocho yu, hilanü changdanung mükapnung. Ta yo lile. It is none of your business. Nü nguchi mah hütsü. Tu hütsü nü nguchi mah. Nü tula zicho, Peter. Nü nengdanung mühle, Peter. Nü müsirenü, ihnü nüte hütsü yocho jingjingnü. Nü müsirenü, apüm achocha müli. Ho, abi khangla münyüm kingjaba, ko thsanungba tu mühle. Nü müsirochonung mühle. Hütsü ih nguchi. It is none of your business. Nü nguchi mah hütsü. Ih nguchi, Peter. Jisu Khrista-nü nüte tu yoro hütsü yocho nyi tsenung nüla, ih müling ashimülung bako, ihrü purüm rüla mübare, ya tu ko nü sheninung mütsata, ako yung yarübai. Ih müling jaba, ih müling tiba, arühnü ako tayo arübai. Abüdongba Jisu Khrista yunü yonye bata. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü tu nü te yoro, nührü kukhi te tu yoro, hütsü tu, yuje la. Nyichehba, yujeba tsü nguchinung mükap ako Tsingrangba yunü khütang tsitsa kore. Asanguba point ko achangkauba hi. Ade yochoroh-i, hütsü nü nguchi mah. It is none of your business. Hütsü nü nguchi mah, ihsa nguchi mah. Lücho, Abüdongba Jisu Khrista-nü tu jünyero, tu müwa jünyero, tu khüta yoba jünyero, Abüdongba nguchi thsachonü, ihnü nü te, nü kukhi la hitoi, amüwanung ba ihrü la ko yonung mühle. Nü kukhi la hitoi khamalimba khangla tu müla cho hütsü ko yonungba, tusü mühle, Abüdongba Jisu Khrista-nü, bekhyah la, ihsa apüm ko tingre, dore, rangkore, hütsüeko, Abüdongba-nü yoba, yuba tsü, nü la ih irongre, ih tu irong. Ba Jisu Khrista-nü, ihsa nyüba müipi khyang second chance jüre, hütsüeko ihsa apümnü, yujeba ihsa kukhiba tsü, ihsa akangba tsü tula tsü yaro, hütsüla, nü, atsalangnü, tingnü, tinung mah nü, barü yula. Don't poke your nose in others' business. Ako yode. Parü nguchi nguyang la tu nünü kongta ako thsaba khümthingnü. Parü tu nguchiro, parü tu thsaro, hütsü tu khüm nü pucha, nührü kukhi la la müliba. Hütsünü parü yula. Don't poke your nose in other business. Hütsüla. Jisu Khrista chang te chang. Nü phamüling thsa parü nengdang hita tu lümthing, atsa mah, parü nengdang lümthingba tsü, aya, arüh chongcha se, aya, arüh phamüling se, ihnü tunü tonung nü, hi tu tingo, yong tingo, hi kang o ko, yoba tsü la yuba ni ko. Tange, aparü nengdang, Johan nengdang, abi khyang tu tangmo la nyümkeh changra, ih müling mah mah to, ihrü müling mah mah to, ihrü tu kherü mah to, ihrü tu mülümrü mah to, ihsa dikehrü müling mah khala mono ke ihrü to ro. Mono te chang sa nyümkeh chang, ije müling mah khala hai, ako thsaba, hitari, ministry la, ihsanü, müdenung, arüh sü, arüh jangjang, Abüdongba-nü bekhyah la, tu nguchinung, bekhyah, tange, Peter, nü la ih irong, Abüdongba Jisu Khrista-nü, adrong te thsa yongyeba tsü, Abüdongba ih iroba, Abüdongba Jisu Khrista nguchi atsa nguchinü, akhudiba bekhyah la, Abüdongba yola te la shiba tenü, Jisu Khrista müliba, au Tsingrang yang baba, adela amünyi sünürünü ibenung, adela la chongchi, nührü müling nü nguchi banung thsachonü, ih irong nü, ako ihsa ti atsalang nü kang nü, ihsa ti atsalang nü kang, atsa thungla, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkeh jüba nguchi tsü, achangchinü nguchi ako ngunung ko, aparü chah tingkeh nü yutsi te, abi ashibülung, ro dashi, pastor ba li dashi la thare no la müjünung, deacon ba li dashi la thare no la müjünung, abi ashibülung ro khang la, ila mübünung, arüh ninglang yangliba khang la ila la mübünung, Bible pamüli dashi la, ashibülung mümükapnung, koronung ko choba, yutsirü akang Peter, khüdubinü abi sü khüdu roh-i mah bala, khüdubinü abinü atsa thsau, nguchi atsa nguchirü roh-i mah bala, ei, ite, ikhyang tu nyümkeh jüchonü. Johan te sü yongwa atsaro nyümkeh chang ha. Tu ih müling mah kang ko yoba, yutsirü, hitari, bitsa yutsa la, khichara michara, hitari yutsirü ta thsa, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü. Nü khyang tu nyümkeh yoba charo, nü kukhi tu la liro, tu chingkang la tsero, nü kukhi chah ting, ako ngunü tse, tunü. Nü dinü dikehba. Nührü kukhi akang lang, ayo, ako ngutsinung. Nührü kukhi, hiba akang lang ila, tseba de. Kheh khüdu thsaba ko chebanung. Aparü khütang zikeh tside, aparü amüwanung ngude, nü mo nü thsa lümkhang la, hütsü amünyi ko. Jisu Khrista-nü sürü khyang jünyero, arüh khyang jüre. Jisu Khrista-nü sürü tikehchi jünyero, arüh tikehchi jüre. Hütsü yola zinung shulüm, si mütsa adikeh lang, khila ihsanü thsachoro, ying ko ta jümjüm. Jümjümnü Abüdongba dikehba. Jümjümnü amübüroba. Jümjümnü thare nohlüm jüba. Khakeh senü, anguchi atsa nguchiba ta thsanü. Atangi. Nünü tu nguchiro Khrista nengla nguchi atsa nguchi nohlüm atsa khinung. Abüdongba-nü ihsa ko tingrong rüku. Aroba mübünye tsüsü ihsa apüm hiro ithaliro. Amüwa amüla ngu rükung ta. Hallelujah. Ihrü khümde jübong Jisu. Hiba amübü. Adikeh lanü achangchi. Nünü ihrü tocho, nü khyang to anengse ko akichi amüla jüre. Nguchibi apüm tam ihrü ade palu kulang za sho tside. Khrista achomang langnüba, ihrü nyüba mübi de zele. Atutinü dikehba, nyükhi ayung, lümchungnü tingkeh, nguchi müyang papa müli roli rachide. Nü Khrista-nü khümcho yoba jüba. Aroba mübünyi tsüsü, haliro nü mübüchinung tsü, ihrü khyang lang müza khüdi kangthu yoba jangba. Za sho tsinung shulüm, amüwanung chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du tsü. Amen. Uwa ihrü balo kuya, müwade müwajang, ani chocho, ki